escuchar unos, muy atentos porque vamos a escuchar unos sonidos y van a encerrar qué sonidos están acá en esta hoja, ¿ya? El reloj hace tic-tac. El reloj hace tic-tac. ¿Dónde está el reloj? No hay el reloj acá. El despertador. El despertador. Hace ring. Tampoco no está el despertador. La tetera hace. No, tampoco no está el despertador, la tetera. Sopa hace glu, glu. No, tampoco no está, ¿verdad? El microondas hace bip, bip. El microondas hace bip, bip. ¿Ese está? El frigorífico hace. El frigorífico, es decir, la refrigeradora, hace. La vajilla hace ting, ting. La vajilla, el portaplatos. La cámara hace clic. Clic. Muy bien, ahí está la cámara. La radio hace la, la, la. La radio. La radio. El teléfono hace ring. El teléfono hace ring. Aquí no está el teléfono. La lavadora de la ropa hace. La lavadora hace ch. La lavadora hace sonido. El timbre de la puerta hace ding dong. Ding dong. El timbre. La llave hace clink. La llave hace clink, dice. La llave de la puerta hace clink. Aquí no está la llave. Esos son los sonidos. Así que muy atentos, ¿ya? Repiten si posible otra vez el video para que escuchen a ver qué sonidos están acá.